ma tõmban nüüd pildi palju laiemaks. Vaatame tulevikku, vaatame käeliste oskuste väärtusele tööturul. Ja püstitan siin sellise intrigeeriva küsimuse, et kas tulevikus on käelistele oskustele tööturul üldse kohta? Me ei oleme kõik kuulnud automatiseerimisest, robotiseerimisest ja tõesti, kui masinad teevad neid samu asju meist täpsemalt, kiiremini, masin ei väsi ära, masin ei virise, siis kas on üldse mõtet veel meil endil neid käelisi oskusi arendada. Aga ma alustan ühe isikliku näitega, kui palju siin on neid, kes vere nägemise peale kipuvad ära minestama või kellel meditsiiniliste liiga detailsete kirjelduste peale halb hakkab. Et need võivad siis võib-olla mõneks minutiks natuke püüda mõtted mujale suunata. Ja kui väga hulluks läheb, siis sealt saab vett ilmselt ka võtta. Ei saa. Ma siis tuleb minna. Mina sain küll vetsustama veeglaasi ära täita, nii et joome kraani vett. Ühesõnaga, see koht on mulle viimastel kuudel liiga tuttav. Vaevalt mõni nädal tagasi oli mul sõike kehv õnnetu rattaga kukkumine ja murtsin oma sõrmeluu, õigemini sõrmeliigese, kahest kohast, nihkega luumurd, emosse sõit, pandi lapiti esialgu kokku, pandi kipsi, aga põne päeva pärast helistas mulle kirurg, õigemini neid käeoperatsioone teevad ortopeedid, traumatoloogid, nagu ma tead sain, ütles, et tuleb ikkagi opereerida. Mis siis ikka? Tuleb. Läksin uuesti emosse ja sõidutatigi mind otse operatsiooni lauale. Noh, kõik nägi välja nii, nagu te olete haiglaseriaalidest näinud, steriilne, operatsiooni riided. See, mida sa näed, on siis ainult see operatsiooni tohutud need operatsiooni lambid. Aga seda tehakse kohaliku toimestusega, nii et sa kuuled kõike, kuigi ei näe, käsi on kuskil sirmi taga. Ja poolteist tundi see, mis seal toimus, mina arvasin, et ma saan seal vaikselt rahulikult lõõgastuda. Ei. See, mis kostis, kõlas nagu mehaanika töökoda. Puurimine, lihvimine, saagimine, lõikamine, kruvimine. Minu laevamehaanikust isa ütles veel pärast huvitatult, et kui nad kruvid sisse panevad, nad peavad ju veel keermestama seda kuidagi. Selle koha peal ma tundsin, et mul hakkab pilt taskusse minema. Nii et nüüd on mul siin sõrme sees ja kaks pisikest kruvi elu lõpuni kõige selle pooleteist tunni lihvimise ja kruvimise ja puurimise tagajärjel. Ja pärast veel vestlesin selle kirurgiga ja ta ütleski, et tõesti, et see ortopeedi töö, eriti veel, mis puudutab käekirurgiat, et see on nagu kellasepa kunst. See ongi täielik peenmehaanika, et millised käelised oskused peavad olema sellel kirurgil. Ja minu elukvaliteet ju sõltub sellest endast tema peenkäelistest oskustest. No oma igapäeva töös mul muidugi seda väikest sõrme nüüd ju nii palju vaja ei lähe ka, et see, mida me teeme oskas, on tööjõu ja oskuste vajaduse prognoosid. Me vaatame umbes 10 aasta perspektiivis ette, me räägime tööandjatega, me räägime liitudega, räägime ka töötajatega, uurime milliseid oskusi, milliseid ameteid on tulevikus vaja. Me vaatame väga palju tulevikutrende, vaatame andmeid. Ja selle pealt teeme neid prognoose ja nagu näha, siis kipsis käega saab neid sama hästi teha kui ilma kipsita. Aga ma olen ka muusik, ma olen vormsilane ja vaat muusikutöös on nüüd see käelised oskused ja see peenmotoorika üliolulised. Eriti veel see pill, mida me Marjuga mängime, taalharpa ehk hiiu kannel. Et seal peab väga hästi ja väga peenelt neid pillikeeli tunnetama, nii et selle sama ortopeedi käelistest oskustest sõltub see, kui hästi mina tulevikus pilli mängida saan. Ja veelgi enam, ka need rahvariided on meil otsast lõpuni oma kätega tehtud, et see on osa sellest identiteedist. Seda kõike on hästi tunnetanud itaallased ja loomulikult neile omaselt ka väga kirglikus võtmes. Sattusin iluti lugema huvitavat artiklit sellest, kuidas Itaalias on väga traditsiooniline ja väga pikkade traditsioonidega käsitöömaa, on selline käsitööline või käeline kvaliteet tootmine
tegemas uuesti väga suurt võidukäiku. No selle taustal on ka üsna suur tööpuudus, kõrgharidusele vastavad tööd noored ei leia ja nad on oma pilgud tagasi suunanud siis sellise töökojalise tootmise või käsitsi kvaliteet tootmise poole. Ja enne imet, see on Itaalia majanduse või peaaegu öelda, et nagu uuesti tõusule pööranud, et Itaalia majandus, mis on aastaid olnud päris kehvas seisus ja vindunud. Ja siin on, ma olen vasakukäeline, vasakukäelist ei tee vasakul ja paremal poolel vahet, nii see on nüüd vasakpool. Vasakul pool on näide ühest Itaalia õmbluskoolist, see asub Abruzzo mägi, ühes mägilinnakeses ja väike õmbluskool, mis valmistab ette just sellise kvaliteet õmbluse jaoks noori. Ja selle kooli direktor ütleb, et siin on väga kriitiline iga, kus tuleb alustada. 13, 14 maksimum ja need noored õpivad seal neli aastat seda käsitsi õmblust. Et sa pead alustama õiges vanuses, et kujuneks välja see maksimaalne käeline tundlikkus ja osavus, et sa suudaksid teha seda tööd lõpuks nii, et sa peale ei vaatagi. Ja tõesti muusikuna ma võin öelda, et see on täpselt see sama, et sa suudad pilli mängida lõpuks nii, et sa peale ei vaatagi, et need on kõik need tunnid tööd, mis sinna tuleb panna ja just õiges vanuses. Ja teisel pool oli teine tore näide Itaalia kindakunstist. No me kõik teame Firenze ja teised Põhja-Itaalia linnad, kus on imeline kinda ja koti kinga saapa tootmise traditsioon. Ja nagu näha, maksimum vanust ei ole. Siin on kaks vahvat Napoli prouat, Elena ja tema õde Itaalia. Ja nad ütlesid, nad alustasid siis selle kinda õmbluskunstiga 15 aastaselt, kui nad juba hakkasid sellega endale leiba teenima. Nüüd on nad 80 ja rohkem ja endiselt teevad siis kohaliku töökoja heaks seda tööd. Aga Eestis, mida meil ütlevad ettevõtted, mida ütlevad tööandjad, kuidas meil Eesti noortel käeliste oskustega on? Ma pean ütlema, et meieni on üsna murelike noote jõudnud ja enne kõike just ütleme, tehnoloogia valdkonna ettevõtted, insenerid eriti ütlevad, jah, tulevad noored. Noored orienteeruvad hästi IT-s, neil on head IT-oskused, aga käelised oskused, see on see teine pool, mida inseneritöö vajab, väga head käelised oskused, et nendega on suur murekoht, et siin on nii vilumus tööriistu kasutada, materjalide tundmine, millele te viitasite, aga samamoodi ka oskus, ütleme neid erinevaid oskusi kombineerida, uutmoodi tööle panna ja just päris elu probleemide lahendamiseks. Et see on see, millega meie insenerid on üsna mures. Nüüd kui ma selleks ettekandeks valmistusin, meil on ka oskas erinevad analüütikud, uuringujuhid, kes töötavad erinevate valdkondadega. Ma ütlesin, et tooge mulle näiteid, kus töödes kasutatakse käelisi oskusi. Et me kõik teame loomulikult käsitöölised, muusikud, disainerid, keraamikud, kunstnikud. No siin ei ole mingit üllatust. Aga kui palju tuli näiteid, kus mujal veel on käelisi oskusi vaja ja inimesed käisid mulle tõesti kirglikult kööginurgas ja koridoris rääkimas neid lugusi, mõned näited jagan teiega ka. Kogu meditsiinivaldkond, no ma rääkisin juba suure kirega oma sellest ortopeed-traumatoloogist, ma olen talle tõesti äärmiselt tänulik, aga õetöö, hooldajatöö, füsioterapeutitöö, See on väga palju füüsiline, käeline töö ja tõesti ka lihtlabase süsti puhul ma tahaks, et see õde oleks käeliselt väga vilunud. Loomulikult kõik tehnoloogia, mehaanika valdkond, tehnikud, samamoodi meenub üks mu isa jutt, kuidas ta rääkis põlevate silmadega, ta töötas ja suurte laevade peal laevamehaanikuna eluaeg ja nad peavad masinatele tegema hooldusi praktiliselt iga öö, miks öösel, sellepärast, et päeval laevad sõidavad ja laevamasinaruumis on väga tugev müra
ja ta ütles, et lõpuks nad saavutasid oma siis motoristide mehaanikutega sellise koostöö ja vilumise, et nad ainuüksi käemärkide abiga suutsid omavahel koostööd teha, et kes millisel hetkel mingisugust ruvi keerab, mingi asja lahti võtab, et need nagu täielik balletitruppi koostööna need toimingud ära teha. Et jällegi nii käeline suhtlemisoskus kui ka teadmised. Ja loomulikult kõik, mis puudutab neid ameteid, mis meie välimust või keha mõjutavad. Juuksuritöö, grimmeerijatöö, massööritöö. Juukselõikusmasin on ju ometigi leiutatud, miks me siis ikka veel juuksuri juures käime. Me käime sealt midagi muud otsimas. Ka sellist loomingulist lähenemist ja ilusat head tulemust. Ja miks mitte ka suhtlemist. Ja samast valdkonnast üks, ma ütleks, tulevikutöö. Neid inimesi on Eestis juba päris palju. Mis amet see selline on? Koeramassaaž on ka täiesti levinud ja kasvav amet, aga see on grooming ja koerte karvahooldus. Sein on selline ettevõte nagu Karl Storz, kes keegi teab, millega Karl Storz tegeleb. Rahvusvaheline kontsern, aga neil on Eestis päris mitu tehast. Meditsiiniseadmed, just. Nad teevad muuseas maailma kõige paremaid skalpelle, aga nende tootevalik on tõesti väga keeruliste endoskoopide suurte meditsiiniseadmeteni võimalik, et see sama skalpell, millega minu näpukallal toimetati, tuli ka sealt samast Karl Storzi tehasest. Ja mida räägivad need Karl Storzi personali töötajad? Keda nad värbavad? Kes on neil kõige paremad töötajad? Käsitöölised, naised, kes on mida peenemad näputööd nad on teinud, seda paremini see inimene suudab nende imepeenikeste seadmetega seal toimetada ja panna kokku neid väga-väga peeneid ja ülitäpseid seadmeid. Nüüd see, et eriti neile meeldivad need naised, kes on pärlite tikkimisega tegelenud. Et no see käeline tundlikkus, mida need naised on saavutanud, on fantastiline ja saab siis ka vastavalt tasustatud. Sama juttu räägivad keevitajad. Uskuge või mitte, aga keevitaja töö, see pidi olema praktiliselt sama käelist osavust nõudev nagu kirurgil või pianistil. Nad ütlevad, et neil on probleem juba see, kui need poisid lähevad sõjaväkke peale seda, kui nad keevitaja õppe lõpetavad, sest juba selle 9 kuuga nad kaotavad oma selle käelise vilumuse, et sellega tuleb kogu aeg tegeleda, nagu kirurg peab opereerima. Mis töö see on? Koduperenaine. Ei ole koduperenaine. See on logopeed. Üks mu kolleeg õpib logopeediks. Ja tal on teises valdkonnas doktorikraad ja nüüd õpib logopeediks ja ütles, et ta poleks eales uskunud, et logopeedi töö vajab nii palju käelisi oskusi. Sulle tuleb igakord laps, kellel on erinev probleem. Näiteks talle tuleb õpilane, kes on hädas T-häälikuga. Jah, ta võiks ju kasutada mingeid valmis pildimaterjale, aga kõige paremini laps õpib läbi mängu, läbi interaktiivse mängu. Ja siis ta leiutabki käigu pealt mängu, mängivad loomaed, aga tal on vaja seal T-tähega loomi. Elevant, tiiger, part, panter ja kus ta need võtab käigu pealt? Siis logopeed leiutab, lõikab, kleebib, printib välja, kombineerib, heegeldab vahepeal näpunukke. Ütles, et ta pole eales nii palju tegelenud käeliste töödega peale põhikooli kui nüüd looma logopeedi praktika käigus. Samamoodi räägivad ehitajad. Kogu ehitus on muidugi käeline, aga kõige kriitilisem koht on viimistlus, aga see kõige viimane kiht. Ja kui raske on neil leida viimistlejaid, kes on nii osavad, et see tulemus jääb
jääb ilus vaadata, et kõik, mis on seal sisemistes kihtides, selle saab kinni katta, aga see pealmine kiht peab jääma veatu. Ja ütles, et nagu, siin on nagu väga tõsised probleemid jällegi selle käelise osausega. Nii, aga ma ei oleks... Statistik ja analüütiku, ma ei näitaks teile vähemalt ühte graafikut ja ei pakuks ka numbreid, aga ma luban, tänases ettekandes on ainult üks number. Ühesõnaga, kui ma vaatasin, kui palju on neid töid, mis vajavad käelisi oskusi ja mille peale me ei tulekski võibolla esmapilgul, siis statistikuna tahtsin aru saada, et umbes kui suur osakaal nad siis on, et me võime neid ju niimoodi nimetada, aga kui palju seal töötab inimesi, kui suure protsendi nad moodustavad kõikidest töödest, et tundub ju, et tegelikult kõik liigub vaimse tööpoole. Ja siis ma võtsingi ette ametite statistika, ametigruppid, panin neile, no võibolla natuke niimoodi oma tunnetuse järgi külge, et kas see on pigem käeline, pigem mitte käeline töö. Ja sinised on siis pigem käelised, punased pigem mitte käelised. Ja me näeme, siin on siis nii-öelda kõik tööd, mis Eestis on, kõik hõivatud ja kasti suurus vastab töökohtade arvule. Ja me näen, et pigem siin domineerib sinine toon. Pigem on rohkem töid, mis eeldavad häid käelisi oskusi. Lõin numbri kokku ka. Üle poole, peaaegu 2/3, 63%. Nii et see käsitee oskuse ja tehnoloogia oskuste roll on väga palju laiem kui ainult võibolla need ametid, kus me otses seost oskame näha. Disainer, käsitööline, puutööline, keraamik. Et see kandepind on väga palju laiem. See on praegune pilt, aga mis saab tulevikus? Räägitakse ju automatiseerimisest, robotiseerimisest, tehisintellektist, kas need tööd alles ka jäävad. Siin on minu enda viimase aja üks suuremaid avastusi Iisraeli ajaloolane on ta, Yuval Noah Harari. Ta on väga mõjukas mõtleja praegu, tunneb hästi minevikku, aga tänu sellele oskab tuua ka väga häid paraleele ja mõtteid tuleviku osas. Ja ta on palju mõtestanud just selle automatiseerimise mõju ja ütleb, et üllataval kombel me siin nagu kipume väga palju üle hindama seda, et vaimne töö nagu oleks automatiseerimiskindel ja füüsiline töö mitte, et pigem on vastupidi. Oluliselt lihtsam võib olla mõnda vaimset tööd panna robotid tegema, nad on nagu nii meist juba ammu targemad. Kui mõnda sellist keerukamat füüsilist tööd. Eriti keeruline on automatiseerida neid füüsilisi töid, mis toimuvad kus üks keerukamas muutuvamas keskkonnas, kus seda keskkonda ei ole võimalik algoritmida. Eks raamatupidaja töö on oluliselt kergemini algoritmitav kui koristaja töö. Oluliselt kergemini. Nii et siis ta tõstatabki suured küsimärgid, et kas siis vaimne töö on see, mis on automatiseerimiskindel. Ütleb, et pigem mitte. Et motoorne või sotsiaalsed tööülesanded või töö võivad olla väga palju keerulisemalt automatiseeritavad. Kas siis loovus on see, mis on just inimlik, mis teeb meist masinatest paremaks? Ta ütleb jälle, et pigem mitte. Tehisintellekt on inimesest juba ammu loovam, kas või nii malemängus või muusika loomes, kunstiteoste loomes. Et just see võime, mis tehisintellektil on, tohutud hulka infot läbi töötada, erinevaid mustreid seal tuvastada ja neid uutmoodi kombineerida, et inimaju ei ole selleks võimeline. No aga kas siis vähemalt empaatia või emotsionaalne intelligentsus on see, mis meid masinatest eristab? Ja ta ütleb jälle, ka siin ei pruugi see nii olla, et juba praegu on olemas tehisintellekti rakendused, mis tunnevad inimesest paremini ära erinevad emotsioone ja mis veelgi enam oskavad neile ka adekvaatsemalt reageerida. Et meil inimestena meid alati segavad meie oma emotsioonid. Masin on selles mõttes puhas leht, temal endal emotsioone ei ole. Tema reageerib nii, nagu me ootame, et mingile emotsioonile peaks reageerima.
mis siis meie töökohtadest üldse saab, kui masinad on meist kõiges, kõiges paremad? Et siin ta ütlebki, et jällegi ühelt poolt need sotsiaalsed või, või sellised vaimsed või ka, ka motoorsed ülesanded, mis on ja, keerukas keskkonnas, mis ei ole nii reeglistatavad või algoritmitavad, või veelgi enam kõigi need tööd, kus me ise soovime või eeldame seda inimlikku kontakti. Miks näiteks sport, miks näiteks sportlasi kunagi tõenäoliselt ei automatiseerita? Juba praegu võiks sinna ju panna robotid jooksma. Aga sellega kaoks ju spordivõistluse mõtte ära. Me just, mida me ootame sealt, on see inimlik heitlus, inimvõimete piirile jõudmine. Sabapoodi poliitikud, kirikuõpetajad, juuksurid, baarmenid, kohvikupidajad. Me ootame sealt seda inimlikku kontakti ja suhtlust. Et see on see, milles me oleme masinatest paremad. Ja teine mõjukas raamat, mis, mis siin koronamuutuste tuules sellel teemal ilmus, oli David Goodharti Head, Hand, Heart, mis on ka laineid löönud, valiti isegi siis Financial Timesi aasta parimaks raamatuks. Ja tema põhitees on samamoodi, et me oleme mitukümmend aastaid vaimseid töid tegelikult nagu ülehinnanud ja ka ülehinnanud nende selliste tuleviku kaalu. Ja selle võrra alahinnanud ja ka ühiskonnas vähem väärtustanud käelisi tegevusi ja ka neid nii-öelda südame või, või hoolitsemise, hooldamisega seotud tegevusi. Et ütles, et tema näeb selgelt, et, et see tulevikus muutub. Et me peame ümber mõtestama selle, milline staatus on erinevatel töödel, töödel ühiskonnas ja väga palju liikuma jälle sinna käelise töö ja siis selle südamega või, või hoolitsemisega suhtlemisega seotud töö väärtustamise poole. Nüüd me rääkisime tehnoloogiast ja tõesti, kui me vaatame tuleviku trende, siis on, on kaks väga suurt trendi, mis tuleviku määravad. Kui me nüüd jätame need ajutised mõjud nagu, nagu korona või, või praegu siis Ukraina sõja mõjud kõrvale, ongi siis tehnoloogia automatiseerimine ja teine väga suur trend on, on kliimamuutus, rohepööre. Kuidas see suhestub käeliste oskustega? Siin on ringmajandus on ju väga suur märksena, kesklikud tooted, kliendi järgi kohandatud tooted. Et, et siin ma näen nii-öelda käsitöölisele või käsitsi kvaliteet tootmisele täiesti, täiesti uut võimalust. Aga see seostub ka teise nurga alt. Tormid, küberründed, elektrikatkestused, mis kaasnevad nii kliimamuutusega, aga ka tehnoloogiaga. Ja milliseid oskusi see eeldab? See eeldab seda, et me saame vajadusel hakkama kõigi nende mugavusteta, millega me oleme harjunud, et me suudame ise kas või oma lihtsa veepuhastamisseadme valmis teha. Et, et ka siin on väga palju käelisi oskusi, mida, mida see ootamatusteks valmisolek eeldab. Ja kui me vaatame tööõnne valemit, mille on kirja pannud Eesti võib-olla kõige tuntum tööõnne uurija ja spetsialist Tiina Saar Veelma, siis ta ütles, et tema näeb, et siin on kolm põhilist komponenti. Et see töö võiks olla see, millega ma tunnen, et see teeb maailma paremaks või teiste elu paremaks. Et see jätab mingi nähtava jälje, ma näen oma töö tulemust silmaga ja et ma saan selle juures olla mina ise. Siis siin ma näen käsitöö ja käeliste oskustega väga selgeid seoseid. Nii et kui kokku võtta, milline on roll käelistel oskustel täna ja tuleviku ühiskonnas, siis jah, automatiseerimine kindlasti muudab maailma, aga vaimsed tööd võivad siin olla oluliselt suuremaski ohus kui, kui käelisi oskusi nõudvad tööd. Ja ilmselt just see pea, käe ja südame koostöö on see, mis, mis on tulevikus olulisem. Jälle, kui ma mõtlen selle sama kirurgi peale, kes õhtu tunnil veel minu sõrmekallal poolteist tundi nikerdas, siis kui ta lõpetas operatsiooni, siis ta pidas tänu kõne oma õdedele, kes tegid ületunde
selle nimel, et minu elukvaliteeti parandada. Ja siis me läksime osakonda ja õhtul kell 11 võttis ta väikse puidus üks jäätise pulgamoodi spaatli ja ütles, et ma ei hakka sulle seda rasket kipsi panema, võttis seal noa ja vestis mulle paraja hea kerge lahase valmis, nii et jällegi inseneri mõtlemine, prototüüpimine kirurgil, et see on just see käe, südame ja pea koostöö. Ja OSKA uuringu tulemusi saate vaadata sealt, et meil on väga palju erinevate oskuste ja siis tööjõu tulevikuga seotud uuringuid. Aitäh! Väga suur tänu, väga inspireeriva ettekande eest. Kas nüüd on ka küsimusi? Mina kiidan oma arsti, kes minu kõikudab. Ja räägib, et kui ma edeldada ei oleks osanud, siis ma selle kohtuda kohe mitte. Täpselt, see on täpselt see sama asi. Aga ma ise küsin kohe selles mõttes, et mul on nii hea meel, et sa siin viitasid keskkonna küsimustele, mis on ka järgmine ettekanne ja siis arstidele, mis on ka sealt edasi järgmine ettekanne, et me natuke oleme selles mõttes sama laine peal, aga mul on olles ise ka nagu selle OSKA raportite koostamise protsessi juures olnud ja oma valdkonna osas, et ja tean, kuidas see nagu kulgenud ja kuivõrd nagu OSKA raportid tegelikult eeldavad seda, et meil on nagu mingi selline sujuv liikumine, noh, mis on nüüd ju tegelikult ütleme viimase kahe aasta pärast või kahe aasta jooksul nagu kaks korda pea peale pööratud, et kuivõrd sa nagu näed, et tegelikult noh, kas see sama tehnoloogia pool pluss veel siis see sama loodusvarant, mis hakkavad lõppema ja kogu see pool, et kuivõrd nagu nende viimase kahe aasta upperpall muudavad nagu ka neid OSKA tööjõu ja oskuste uuringute tulemusi ja kas sa näed, et mis muutused seal nüüd, kui need uuringud uuesti tuleks, et kuivõrd palju see nagu muudab tegelikult neid? No see üldine põhimõte on see, et me alati kipume üle hindama neid sündmusi ja muutusi, mida me näeme, et praegu toimuvad nagu Ukraina sõda või COVID-i kriis ja me kipume alahindama neid pikajalisi väikeseid muudatusi, mis tegelikult pikas perspektiivis meie elu väga palju muudavad. Aga kui tuli, just nimelt kui tuli see COVID-i aeg ja tundus, et meie elu on täiesti pea peale pööratud ja mitte ükski prognoos enam ei kehti, siis me rääkisime uuesti kõikide valdkondadega. Ja käisime üle, et nüüd COVID-i valguses, millised muutusi te näete ja mida te pikas perspektiivis näete, mis see muudab. Ja sealt tuli välja pigem see sõnum, et see pikas perspektiivis veelgi kiirendab neid muutusi, mida nad juba varem nägid tehnoloogiale, üleminekut, aga samas eks ju me nägime ka, kuidas korona tõstis au sisse need vanad head ja sellise hoolitsemise ja käelise tegevusega seotud valdkonnad, kas või koristajad, müüjad, hooldajad, meditsiinitöötajad. Ja nad ütlesid, et kaks hästi suurt trendi, mis just mõjutavadki seda koronajärgset majandust, on tehnoloogia, automatiseerimine, tehisintellekti tulek, aga ka keskkonnamuutused. Ja nüüd, eks ju, nüüd me näeme Ukraina sõja valguses, et tundub, et rohepöör on seisma pandud. Aga ka see jääb tõenäoliselt ajutiseks, et see on praegu ajutine muutus ja kui me vaatame juba mõne aasta perspektiivis, siis me liigume taas kestlikuma majanduse suunas. Ja ma pigem ütleks ju seda, et Ukraina sõja ja kogu selle energiakriisi valguses pigem on nagu täiesti uus suund sellisel lokaalsusel ja kohapealsel tootmisel ja kohapealsel kõigel nagu see lokaalsus on nagu niivõrd tulnud sealt nagu päevakorda, mis just kui tegelikult just rõhutabki seda rohepöörde, noh mingi teema on tõstunud aga selgelt esile. Täpselt nii on, see tegelikult see suund algas juba varem ja see on jälle üks trend, mida nii korona siis kui ka Ukraina sõda kiirendanud. Et kõik need asjad on ja kiirendanud paljusid protsesse. Nii, üks küsimus. Saab mõtteis. Tere, mul ei olegi küsimust, et mul on pigem selline lisasoovitus, et suurepärane ettekanne. Mina olen Kristi Jõest, Viljandi Kultuuri Akadeemia õppejõud, kindameister ja käsitööteoreetik. Sa soovitasid siin suurepäraseid teoseid. Ma lihtsalt tahaks lisada siia, et eesti keeles on ilmunud Richard Sennetti
teos pealkirjaga Taidur. Taidur ei ütle meile väga palju midagi, aga originaalkeeles, ingliskeeles on see The Craftsman. Ja see tegeleb just samamoodi oskuste evolutsiooniga, oskuste praeguse seisuga, kuidas see areneb, kõik selline teooria koostöös praktikaga. Et Richard Sennett on ise tšellomängija olnud, nii et ta teab, millest ta räägib. Nii et väga soovitan ka seda teost vaadata ja lugeda. Aitäh! Veel küsimusi? Tundub, et ei ole. Siis tõesti väga suur tänu Ingvele, väga inspireeriva ettekande eest, väike raamat. Siis jätkame vestlusringis pärast.